Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tipatsane pano ma update angapo makamaka kumbali yokhuzana ndi nkhondo ya Iran, Israel. Nkhondo imene mukuidziwa kale. So tiyangane pano kuti chikuchitika njani tsono pa day ya lero. So anyway, pano tikumva ndithu kuti Trump atumiza message yawo makamaka yonena kuti for Iran the clock is ticking, they better get moving fast or there won't be anything left for them. Trump ndithu akopsezanso kachikena kuiopseza Iran kuti akuluakulu nthawi ndithu ikutha, otherwise palibe chimene chingakutsalireni kumeneko ndithu ndiwononga zonse. So iyi tsopano yangosanduka tsopano mwa nyimbo, komanso to be honest titha kunena kuti olo inuyo Trump bafikano po sawarenga serious. Okay, zimene akuyankhula nzonzo kuti it's just like limene amayankhula nthawi zonse. See, because ukamakhala kuti kungubweza kuyankhula kwambiri zobwezo anthu amangotenga zoti basi kungubweza. Mpaka na pali nthawi imene amayankhula kuti ndakupasani 48 hours kenako nothing happens, ndakupasani mode nothing happens till today. So iwo Trump ndithu message imene sili ndi achilendo koma iwo ndithu awonjeza kuti ine ifeyo makamaka tili ndi nthawi ikutherani niyo ndithu the clock is ticking. So mimi ngona kuti afuna achite zochitazo komano ndi threats amene anayamba kalekale Trump. Anyway, number 2 Trump makamaka tino kuti ku America majet awiri ndithu apanga collide, like amapanga training ya Idaho, ma training background ku America konko dzulo kenako gone. Pano mudziwa mipano ujeni pachama khani ma ejectors. Amapanga amakhani mipando enake imene imalobikizana ndi parachute ndamadumpa amapanja. So actually I don't think palibe moyo imene watayika. Anyway, China chona kuti ku UAE kwapangidwa strike, especially kwa ukida ma drones, okay, ku UAE. Kwa ukida ma drones komanso ma drone waraphulika anali pafupi ndi anaphulika pafupi ndi Al Baraka nuclear power plant. Kuli nuclear power plant ndi moto unakwera kumeneko. Komano nkhani ili apa, nkhani ili pakuti kodi mabomba amenewa akuchokera kuti. So Iran no, if actually palibe sitinapange ku attack UAE koma zupeza kuti malipoti ena kuti mabomba ena akuchoka ku Iraq, you know, their neighbors. Chimozi ngati Saudi so ampanga so intercept mabomba ena kuma kuti actually it's coming from Iraq. Ndi confirmation kutsimikiza kwenikweni kwa zinthu zimene zikuvuta kwambiri kuti mpakana tinene kuti pano kuti zikuchokera kwa ndani, right? Koma koma onena wangu Iran. Anyway, muli mosem kaya ndi Iran kaya ndi yani ono nkhani ndoti kupombedwa. Abbas Araghchi, foreign minister wa dziko la Iran, apamene anali ku BRICS ku India, anayankhula kwambiri nkhani kuza ndi UAE. For UAE ikuoneka zoti ili ndi mgwirizano ndithu kwambiri ndi Israel. Zimene iwo anayankhula kuti it's unfortunate kwambiri mwatsoka zilengati mwatsoka kuti iwo aona ngati America ndi UAE angathandize. So and sangathandize, sangawasave, you understand. And zimene akhala kupanga nakugwiza naona ngati agwetsa Iran, no,
angawugwirisa ntchito. So UAE kuoneka zoti ndi strong kwambiri relationship kwambiri ndi Israel. So that's why maybe something pali underground, ndale za underground zimene zikuenda. Remember kuti maripoti atulukanso anena kuti even UAE nayonso maponya kutuma bomba maponya ku Iran, wapanganso strike Iran, and Netanyahu anapita security visit kupita mwakachetechete umene kuchako. So anyway, ndizonena kuti zvese bwino zimolulika afterwards kuti kuti this is why. Anyway, Strait of Hormuz Abbas arakachiwa nakale kuti ife pa Strait of Hormuz ndipotsegula Kongo patula padani yathu Israeli, jina Britain, France, America, sanga dutse mune baba koma kwa ina so malathu ndotsegula. Strait of Hormuz ndiyotsegula. So izi zimakamaka ndi zimene ndithu zikuchitika ku mu tsiku limeneli pa nkhondo imeneyi. Komanso china chake chimene chachitika apa chopano samali ine ndinena kuti ma analyst anena kuti China was carefully managed. China got a commitment, not a blank check. Ati China ulendo umene a Trump anapita ku China ucha akuti China inachita bwino kwambiri, like inachita manage bwino kwambiri, then sina pasidwe cheke cha blank, cheke chopanda kanthu, like kwana kuti kugwirisidwa ntchito ndi ma Americans pacha yawo yochenjera ma Americans amakondo chenjera kwambiri. China nkhangati yango vomera chanchani komano actually palibe chochitika. And ndili ndima report kimejabo I think titalikisa kwambiri kanapatsa ndimo mbono ndingo kuyankhula ndingo kuzana chimene chitika apa chona kuti aujera ma claims ajaona kuti China igula ma jets, Boeing jets 200 kuchoka ku America. China news imene jayo imene akugulisa Trump icha sana ayikana akusana mbane zimene zonso, right? Number 2 zokhuzana ndi kugula mafuta azikanaso. Zokhuzana ndi zokhuzana ndi ku Iran zimene tozowa kale kuti sizinaende sizinapite kuno kulikonse. So zapeza zoti ku China kuja nthu anabwera ku zero ndithu chifukwa ma claims onse amene atchedwa achatula nkhani nali busy kumafosa ku China. Tamva zakuza kuti China siziyana nkhani imeneyo ma claims onse amene Trump amanyadilacha. So guys, kumaso China chonena kuti nkhani ikuvuta ndi ya Taiwan amene Trump yamba nkati America singapange amene ujeni China singapange chibwana ndili mu office kupanga invade Taiwan ya bla bla. Koma abwerako ayambano kunena kuti Taiwan isakhale ndi independence ndamafosa kuti panopa kuti akhalabe ali safe kapena pamene mapanga meeting a Trump wafusa. So ziti muzatetezabe a Trump yanga kuti neutral ndi yani pakati. It's like atakwateteza kama sakateteza andimenero. So meaning ngone kuti poyamba bari ine makuti apa kuti komasa kuti sanga like sanga bide kutale kwambiri kumenya nkhondo. You understand what I mean? So yeah, that's it guys, thank you so much for watching.